Peb tub ntsa Hmoob sawv daws na, hnub no kuv coj nej tuaj saib tus me nyuam nyuj no zoo nkauj kawg nkaus. Leej twg nyiam los kuj noog tau na, tus nyuj no zoo nkauj kawg nkaus. Tej zaum nyiam no ces hu rau kuv tau na. Nyob rau lub zos Pham Meej na, tus tswv tsis nyob lawm, caj dab zoo thiab pw zoo thiab zoo nkauj kawg nkaus na tsoom saib sawv daws. Yog nej twg nyiam no los ho tuaj saib tau na, tus no tes taw kuj tawg loj nteev thiab zoo nraug kawg nkaus na tus no mas. Niam tais Yab nkawd mas nyiam xwb xwb lauj tus no yog. Zoo kawg nkaus, yav tes yav taw los zoo, loj los zoo, kub los zoo, ko tw los ntev, ncauj qau los zoo li qhov nej pom no na, nyuj siab zoo nraug na, ntev thiab kub zoo tiag tiag. Tau tus no mas thiaj li tsim nyog cab mus tsev os. Zoo nkauj tiag tiag. Hnub ntawd peb tsis coj nkawd los pom na yog. Zoo nkauj tiag tiag na. Thaij rau nej saib no na. Pab tiv tas kuv tshooj YouTube thiab kuv thiaj nquag tsom tus nej saib, tus no zoo nkauj kawg nkaus. Kuv ua siab ntev tsom kom tau 1 nas this na. Nrov zoo thiab kub zoo thiab, lub cev los zoo thiab taub hau los zoo na. Yog tus no yog tus es dag npo yog hais tias kom peb tuaj hais kam no ces